Muda-mudi lawét nyoe cupa meutuah, bèk lé kupeugah teuntang pergaulan bebas, hana geuliyueng neuh watèe singoh. Pakaian mantong nyang jipakèk lé muda-mudi uroe nyoe cupa, sang-sang kon nyan mai, kon nyan yah. Oh, watèe takalon. Aduh. Padahai dalam kitab neupeugah, malèe leubeh rayeuk neuboh bak ureueng inong lé Allah Taala ketimbang bak kamoe ureueng agam. Tapi uroe nyoe donya cupa meutuah ka akhé, ka meubalek. Mah cakap bèk jiôh tapeugah. Kamoe muda cupa meutuah pakèk luli, keutat bacut. Bak jiôh blong han meujiet pasoe bak jiôh dalam. Pakon? Malèe meukalon lé gob. Aneuk dara lagèe nyan, neu-eu hana hinoe, neu-eu neuteubiet jalan rayeuk. Nyoe bukon lagèe lôn peugah. Meunyoe kon singoh neu-eu kulom neupeuteupat haba nyoe, kutem peuteupat. Nyan. Luweue mantong jipakèk lé aneuk dara cupa uroe nyoe kon meudapeugah. Watèe neusok nyan payah boh seulendé bak pha, ha leupah ilée. Neu-eu keudroe nyoe bukon lagèe lôn peugah. Nyan cupa laén jipakèk pakaian aneuk miet uroe nyoe laén jipeugah haba. Tantang padahai lam geurungkong nyoe tinggai cupa kan. Matang leumpang dua cupa tuah ijak nyan hana tateupeue tantang hinoe gampông. Laén jipeugah laén, pakaian laén jipeugah haba cupa. Göt-göt keudéh meuteulatum tanyong tatanyong. Dek, ikah pat kajak sikula? SMP, SMP padum? SMP lhèe, glah padum kakah? Glah lhèe, lhèe padum? Lhèe, lhèe. Meucumet bak ujong lidah, watèe tadeungoe peugah haba. Lagèe Syahrini peugah haba lam TV. Bèk lé tapeugah cupa meutuah meuseu seutama inong. Kamoe muda mantong watèe tadeungoe jih peugah haba cupa lagèe ban tawoe takeng ngon. Atimoe peuneuk sapo tajih, tapi mantong meutah tu. Ladôm han sisuai ngon jih cupa, han sisuai ngon jih ladôm. Jipeugah haba. Mampu tapeugah teuma. Ladôm cupa watèe jipeugah haba sang-sang na rumoh bèk-bèk seumeujid raya, padahai watèe tajak u rumoh payah tatumpang maha reubah. Ladôm hai mi meutuah muda-mudi lawét nyoe, 'oh watèe ta-eu jisôk pakaian sang-sang na toko mai keudè Bireuen meulhèe boh muka sapo. Padahai ma ngon yah watèe uroe, biak adèe rueng keudroe lam blang, nyan-nyan ék-ék angon.